Ok, ƀu đaŏ hă? Alo, bơni ih, wa ñu, hiư̆m pă lĕ, hiam pơčan mơ̆ hă? Ok. Yua anŭn ta ayŏng adơi kơmơi dua ta anai kiăng ră ruai, brơi kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ rŭng ai yơh, ană tring ƀôn sang plơi pla ta anai lĕ yua mơ̆ng tơlơi hơdip Yuan. Ñu ngă sat tơi kơ ană ƀôn sang ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Yua anŭn nao phrâo hrơi anai wa ñu ah, bơni kơ ih lĕ ta tlaih čun ră ruai kiăng pơtă kơ ană ƀôn sang ta. Tui hăng ta hmư̆, tui ta thâo. Anŭn blung hlâo mơi bơni kơ abih bang met wa ing ƀôn sang khăp ing ah, kơ mơi mơđung tơlơi yet lê Jrai New Free grăp hrơi mông, ƀu djơ̆ mơi ră ruai đa lĕ kiăng pơčŭt ih nao tơlơi djai, ƀu djơ̆ mơi pơčŭt ih ƀôdah kiăng thâo hil kiăng ngă sat kơ mơnuih ring kah ôh. Mơi brơi ih thâo răng, ră anai ih dŏ ƀơi tai tơngan ƀing phung Yuan rŏh. Yua anŭn wa ñu, tui hrơi anai, kâo hmâo phrâo mă kơ anih kring plơi Hra, yua anŭn mă tin tức tơlơi pơhing kơ anih kring Dak Lak. Xã Ia Tur, huyện Cư Kuin. Tơlơi anai lĕ hmâo mă anŭn kâo brơi hrơi mơgi dơ̆ng, hmâo thông tin ƀing găp ta trŭn anai sem lăng kơ anih anŭn hmâo sĭt mơ̆, lĕ kơnuk ƀing Yuan anai lĕ ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang tơi. Ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi anŭn công khai tăm ƀing tơpul tơi ñu ƀuh điều tra kơ lĕ bruă, tơlơi rŭng lăm lơ 11 blan, blan 6 anŭn. Lơ 11 blan anŭn, tơlơi rŭng anŭn lĕ. Blan 11 anŭn. Blan 6 anŭn lơ 11 anŭn. Anŭn đơ gơ̆ ƀu thâo ôh. Hiư̆m pă ñu tra tấn, kiaŏ tui Yuan pia tra tấn anŭn Jrai lĕ taih. Hmal lĕ lĕ rŭč hlŏng kơ tăm yơh ñu lĕ. Tui hăng ta hmư̆ kơ anŭn ƀing nao mă thông tin anŭn, ta ka thâo thông tin chính xác minh bạch ôh jing. Anŭn hrơi anai lĕ kâo brơi kơ anih kring xã Čư̆ Đăng, xã Čư̆ Đăng anŭn lĕ gah ñu, gah ñu yua anŭn cây số 19 dih. Huyện Krông Pách. Ƀing ñu brơi ñu trŭn lăng, ñu lăng lăng anŭk anŭn, hiư̆m pă lĕ. Hmâo sĭt mơ̆ mơnuih. Ƀu tơlơi hăng tui hăng ñu pơhiăp anŭn. Yua anŭn ih hăng kâo ră anai ta mă tơlơi thông tin anŭn. Dleh yơh wa ñu yua hơget lĕ, dleh. Ta hmâo thông tin chính xác kah, ta dưi mơdah pơ ană ƀôn sang ta. Kơnơ̆ng ta hmư̆ arăng hiăp đôč anŭn, ta hmâo rup ƀu ƀuh pô ôh. Tơlơi pơdah anŭn lĕ jing ta huĭ mơ̆, Yuan pia hại kơ ta mơ̆, arăng mưč kơ ta, arăng ñi kơ ta lĕ. Yua anŭn thông tin anŭn lĕ ta hmư̆ arăng hiăp ta khŏm minh bạch yơh. Yơh. Anŭn lĕ yua dŏng thông tin anŭn lĕ, ƀu djơ̆ ta pô mă, ta ƀu thâo, ta ih kâo ta dŏ pơ Thái anai yơh. Ta ƀu thâo thông tin pơ plơi, ñu cung cấp thông tin ta biă mă hă, ta hmâo rup thâo ta lĕ chính xác anai yơh. Anai lĕ ƀing ñu nao ka truh anai hrơi ki tơ gah huyện Krông Pách, mơi ta kơ anai ñu hmâo dua čô tơ mơ̆. Ñu sem lăng. Ƀu djơ̆ gah plơi Hra ta nao. Gah huyện Krông Pách dơ̆ng. Trŭn anai ƀơi huyện Cư Kuin anŭn. Ñu lăng lĕ hiư̆m pă. Lah. Anŭn anai tơlơi anai tui bơni ih wa ñu. Tui ih ƀuh kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ tơdah tui ƀing ñu ră ruai anŭn hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ta mơak mơ̆, hmâo pran jua hil mơ̆ kơ Yuan anai, ƀôdah hiư̆m pă tui ih ƀuh. Tơdah tui ñu lĕ ñu reh hlŏng ană ƀôn sang ta anŭn. Tui si phun păng video mơ̆ tun tui anai. Reh hlŏng tăk dil mă păk rơ̆k păk tơbŏ. Dŏ anŭn si Yuan ngă sek sa. Yuan ngă anai mơ̆ yŏk ñu mơ̆. Yuan čang brơi sek si quy mô, xã hội anai. Anŭn yơh. Anŭn yơh tơlơi Yuan ngă sơrơ̆ng Yuan čang ta lŏ ñu pia phương án B anŭn. Phương án B, phương án A, mơ̆ ƀu ñu mơ̆ sơsŏk. Phương án B lŏ tơ̆ng. B rồi mơ̆ tơ̆ng. Yuan čang tơ̆ng anŭn. Lĕ lu drơi ngă tơ̆ng sơrơ̆ng Yuan ai ñu tơ̆ng Yuan čang ta tơlơi anŭn. Anŭn yơh. Yơh. Yơh, yơh. Yuan čang sơrơ̆ng. Ih lăng ñu mơ̆ ñu tơ̆ng tui si phun păng video tơ̆ng lơ lơ brơi. Yơh, sŏk anai, sŏk anai. Yơh, yơh, tăk, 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 yơh. Anŭn yơh. Tăk, tăk. Pơ anai tăk, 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 yơh. Phun păng video sĭt brơi ta, tui sa, ôh, jing. Sa anai jing tơlơi anŭn, Yuan anai tơlơi, jing tui lĕ mă. Mơ̆ lŏ mơ̆ tui ñu tơ̆ng mă. Sĭt ñu đa ñu kah jing anŭn sĭt sĭt ñu kah. Ih huĭ drơi, drơi kah huĭ. Kah tơlơi mơ̆ lah. Ih ƀuh yơh. Si ih ƀuh. Ih kâo drơi tơ̆ng lah. 2001 yơh. 2004 thậm chí ƀơi ih ƀơi kâo drơi lah. 2008, 2007 drơi nao lah. Ñu pia ôn hòa anŭn yơh. Drơi nao, tơlơi jak mơak. hăng tơlơi ih djai čang. Yuan ih dŏ gŭ, Yuan djai, ya tơlơi ih čang, ya tơlơi ih čang anai. Anŭn yơh. Drơi čang ih djai tơlơi đaŏ anai, čang ih lăn dŏ anai, dŏ anai, drơi čang ih ƀu wĭt pun sang ană ih pơ̆t đal anai yơh. Ƀiădah ih wĭt lač, wĭt lač sa tơlơi krư̆, sa si pun pun đal pun yơh. Ih wĭt pun pun sa pun wĭt sang ană ih djai mă yơh. Tơgŭ tơnăn tơnăn si ngă, tang jai, tang jai, tang jai, anŭn, anŭn, tơnăn si ngă. Ih ƀuh yơh, sa ñu lač anŭn. Pơrô pơndô, pă sa năm lĕ yơh. Pơ̆ng ning pơ̆ng ƀai, drơi pơ̆ng yơh drơi krao anai. Pơrô anai ñu pă sa, ƀĕ hơtai, ñu pĕ sang kuan yơh. Truh mông čă thâo ñu lač ană yơh, ñu lač ană. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu čang anai. Ñu čang pơngă đê. Čang pơngă đê. Drơi mơnah năm, mơnah năm, blah năm. Arăng tơm lah. Yang ngă, arăng ƀuh tơlơi rŭ răng. Anŭn, kơ dia. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn ƀuh. Dŏ Yuan tui duah hrơi anai. Nao hăng tơlơi sĭt lah. Snăn yơh, ƀuh sĕ si. Dŏ tơlơi ƀuh pơtăng hrơi anai mơ̆n, hrơi anai ƀuh čŏk ƀuh nia. Blah hrơi anai ƀuh yơh. Snăn tui ƀuh wa anai, ƀuh ih ƀuh sĭt lah. Ok. Anŭn tui kâo dŏ pơmĭn Yuan pia suy luận kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hăng Yuan ră anai anŭn ta ƀuh dah tui nao phương án B. Tui pơmĭn tui kâo lăng hơnai anŭn lăm sa čô ană Đê drơi anŭn sat rơbâo kơ mơnuih ƀing Yuan. Tơdah nao phương án B lĕ, ană ñu ta ƀuh ră anai anŭn, hlơi lĕ kiăng đại diện brơi kơ ta. Yua anŭn ta dŏ thắc mắc ră anai, ih ƀuh lĕ ană ƀôn sang ta lĕ. Tơdah ta hmâo phao, kơnơ̆ng hơtuh bĕ, hơbâo bĕ mơ̆n hmâo anai yơh. Kiăng mơnŭn lu ană ƀôn sang ai mang tui kơ ƀuh tơdah anai tui hăng anŭn anai ñu tui kâo pơmĭn. Kâo suy ngẫm kơ pô hăng bình luận kơ pô kơ tơlơi ruă ruai kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Ta ƀuh hmâo ngă tơ ñu ôh kơ ƀuh anŭn. Ñu pô ngă dăng tơ ñu. Ih ƀuh lĕ bê hăng ta lĕ mơnŭ anŭn, hăng bip ñu pơthâo pơčoh ôh. Mơnŭ dăng mơnŭ ñu ñu dê, ñu pơčoh ñu dê. Kâo ƀuh anŭn. Ƀu tơdah ta lĕ anŭn, ta hăng ñu mơ̆n ñu ƀu găl yua hơget lĕ. Ta ih lăng hơnai. Yuan pia hai bàn tay trắng đôč ană ƀôn sang ta anai. Có thể ñu lợi dụng ta, hmâo một phần nào đó đôč. Cộng sản anai lợi dụng ta, ñu brơi tơm pôl đaŏ mŭt kơ ñu anŭn. Ñu ur, kơ lĕ ñu ur, ñu pơrŭng kăp ñu, pơčăm piêng dăp kơ tơm anŭn mơ̆n. Samơ̆ lĕ 90% mơ̆ng anŭn lĕ. Kơnơ̆ng 50%, 20% đôč tui Yuan lah. Tŭm dŏ công chức nhà nước nó có thể ñu ur tơm, có thể ñu pơtah tơm dăng găp ñu Yuan Bắc hăng Yuan Nam. Ƀôdah ñu kiăng đổi đảng, nguyên đa đảng anŭn lĕ tơ ñu ngă ih tơ ñu. Ană ƀôn sang ta hmâo rŭng tơ ñu. Ƀôdah ñu khăng mơ̆ng anŭn phương án B lĕ ngă tơ ñu. Trung Quốc tăm yơh. Tui kơ ƀuh anŭn. Hơnai Trung Quốc hơnai ƀơi lŏn čar Việt Nam hơnai dân số anŭn. Ƀu hmâo mơ̆ng ñu yua danh sách mơ̆ng Việt Nam ôh jing. Danh sách anŭn Trung Quốc xâm nhập vào Việt Nam. Hơnai Trung Quốc ñu dŏ lan tràn lĕ Campuchia Trung Quốc mơ̆n, lĕ pơkah Đắk Nông anai ñu dŏ mơ̆n. Ñu yua ƀu sĭt Tây Nguyên anŭn. Ñu sĭt kơ Trung Quốc, Trung Quốc tuh khan lu mă ƀơi anŭn adih. Tui kơ hmâo sa čô găp kâo dŏ anih kơ Đắk Nông. Mơ̆ lĕ khu Trung Quốc lĕ ană ƀôn sang ta ƀu dưi mŭt ôh. Ñu khoanh vùng abih, tăm yơh khoanh vùng cấm ñu yua. Mơ̆ng anih Trung Quốc dŏ anŭn. Anŭn ta ƀu thâo mơ̆ng lăm hơget Trung Quốc ñu čư̆ mơ̆n, ling han hă, phao kơtuang ta ƀu thâo mơ̆n anŭn. Tơ anŭn kơ ƀuh wa ñu ah. Tơ ih hiư̆m pă ih suy luận kơ tơlơi anai lĕ. Ñu yua phương án B anai lĕ. Yua lĕ. Dŏ anŭn, dŏ anŭn. Kơ dah Yuan lĕ tức nước vỡ bờ lĕ. Tức nước vỡ bờ, ñu lĕ ñu. Snăn jih jang tơlơi ngă anŭn jing, drơi ƀuh anŭn, sĕ si drơi ƀuh tơpă video anŭn, mơ̆ kăn jih tah. Jing mơ̆ thâo tơlơi djŏ mơ̆ sĕ. Drơi nao yơh, ƀuh yơh, drơi čiê anŭn. Snăn sĕ anŭn drơi sang spor. Ƀiădah, ƀiădah lĕ ñu rŭng nao, rŭng nao, rŭng nao, drơi sĕ si čar lah, anŭn pun lĕ. Anŭn thâo wĭt hăng. Anŭn dŏ anai lĕ jing Yuan ih, Yuan lĕ. Tơdah sĭt sĕ snăn Yuan čăp ih rem, Yuan ih rem. Ƀu djơ̆ jih tăm yơh. Ƀuh yơh, tơdah drơi lŏ ngă. Ƀiădah, ƀu djơ̆ tơlơi anŭn tơdah drơi ƀu tŭ anŭn kơ ƀu sĕ lĕ kơ ƀu. Mă khŏm tơgă ñu, reh prŏ čar. Reh prŏ ană đe tơ anŭn. Ƀuh yơh, lĕ brơi jih jang, jih jang, jih jang. Snăn drơi wă ai tiê. Snăn tơlơi wă ai tiê anai, ñu pô ăt ñu pô mơ̆n. Si ñu ngă ñu čang drơi soh, ƀuh yơh. Lĕ si drơi ngă drơi čang đăp ta ƀă tơlơi ñu ngă. Tui si kơ min mơ̆ si. Phương án B. Vì phương án B anai, jing jang tơlơi anai nă, jing lĕ. Drơi mơ̆ lŏ dưi či ôh. Lĕ jing jang tơlơi anŭn ta tơlơi čăp lŏn thâo. Arăng anai mŭt yơh. Arăng mŭt. Si ngă dưi lui hă kơ cộng sản anai. Kơ phung mơ̆ng tơña si snei. Kơ ƀuh yơh. Sa boh čar mơ̆ dưi lui dua boh, sa boh anai. Ih ƀu ƀĭt lăn ñu. Ñu jing mơnuih ƀu lăn. Si thŭn lăn, ñu mơ̆ ƀu lăn ôh. Yua mơnuih lăn ôh yơh. Ñu dơ̆ng mơ̆ ai tiê lĕ tơlơi lăn ñu. Yang Hồ Chí Minh yơh, ti Dak Lak, ti Gia Lai. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh, ñu rai rai Prăng. 554 Prăng, mŭt anai. Yơh lĕ. Mŭt anai, ƀuh yơh. Snei jing jang tơlơi anŭn. Tơlơi kâo laĭ, kâo laĭ, ñu chắc chắn xảy ra. Yua ngă jing tơlơi Yuan tŭ juă. Tơlơi Yuan tŭ juă. Drơi mơ̆ đam gui, mơ̆ đam či ôh, mơ̆ tui ôh jing. Ih ƀuh yơh. Tơlơi čang čang đăp đam ñĕ. Ƀiădah lĕ drơi ngă anŭn, drơi čang dŏ kơ sa. Drơi thâo mơ̆, phung Việt Hoa yơh drơi đeh nao, nao drơi sân sây, nao yơh, kơ snăn. Snăn ñu thâo, ƀiădah, ôh ñu laĭ sĭt sĭt ñu blŭ năm. Khua pô pơtô, pô pơtô, pioh phung hơpai nao, nao yơh, tui laĭ Yuan ti, mă lŏn laĭ, phung ti djai drơi ƀuh yơh, nao yơh. Lĕ ôh čar laĭ nao, ƀuh yơh. Lĕ ñu laĭ mơi djai, djai phung mă khăp tŭ djai, lĕ khăp lĕ mơ̆ klei djai, djai nao, lĕ ƀuh yơh. Snăn kơ laĭ. Snăn jing jang tơlơi anŭn. Drơi jang Trung Quốc, sa ih laĭ tơmă Trung Quốc ñu mơ̆ găl. Tơdah Trung Quốc mơ̆ găl, drơi kŭm anai kăp lĕ tăng Trung Quốc tăng sat ih mơ̆ lĕ tơm jang. Kŭm anai ti ngă, ñĕ păng ea, bôk, bôk, bôk păng ea. Bôk ti, ti, ti. Yơh, yơh. Anŭn kâo mơ̆ quốc tế, mơ̆ brơi Trung Quốc mơ̆ găl. Bơ ih mơ̆ găl snei, ih mơ̆ dŏ ih ngă. Tim đuaĭ lŏ yua lĕ. Mơ̆ ñu lĕ, lui lŏ mơ̆ cộng sản. Lŏ mơ̆ Yuan ñu, tim djai ih tŏk ƀing mơi. Arăng laĭ ƀing mơi ngă snei. Ƀuh yơh. Snei jing ñu soh. Anŭn jing anŭn ti phía Bắc Trung Quốc. Ƀing ti sĕ si Campuchia, ăt sĕ. Arăng mă klei mơ̆ arăng sĕ Trung Quốc. Ra lĕ Trung Quốc ngă djai ai plĕ plĕ. Snăn jing Trung Quốc snăn. Snei jing klei anŭn, klei anai, tui si kâo ƀuh. Chắc chắn tơdah ñu lŏ ngă anŭn, ñu lŏ mơtuh dơ̆ng yơh. Ñu mơtuh dơ̆ng, ƀu thâo. Sĕ ñu laĭ ti anôk ñu mơtuh, mơtuh. Ih, anôk ti anôk mơtuh. Ñu ƀuh ai sai, năm phê, ƀuh sa quan ñu yơh. Yơh, yơh. Tơdơi ñu năm ñu thâo. Snei jing klei anŭn. Drơi kơ blang kơ klei tŭ juă. Sa, blŭ ai arăng ƀu yơh. Arăng ƀu yơh. Snăn. Jing jang lăng ñu laĭ. Dơ̆ng mơ̆ng sui kơ arăng dŏ tiêp ksiêm, arăng dŏ tui lăng, arăng dŏ duah jing bằng chứng cơ sở pháp lý của ngài. Snăn ƀă. Ok. Snăn. Anŭn, bơni ih biă ñu, ta hmâo 13 mơnit laih, kơnơ̆ng, kâo pơčeh anai ta hmâo ră ruai dơ̆ng. Bơni.